że to jest jakaś wytwórnia, taka wytaczarnia takich różnych elementów ze stali i to urządzenie, które wiozłem, też do tego służyło. No ale okazało się, że oni nie mają wózka takiego, który by udźwignął 4 tony, mają tylko do 4 ton. No i się zaczął problem. Bo tak, najpierw jechałem, w ogóle tak było ciasno, że szok, aż jestem zdziwiony, że mi się udało to, no, z czego bardzo się cieszę. Fakt, że trochę mi pomagał gościu, bo mówił jak tam z tyłu i tak dalej. Ale takim slalomem wjechałem na teren firmy, na wstecznym. No i wjechałem na wstecznym do takiej hali. Oni tam mieli dźwig taki do 8 ton. No i słuchajcie, rozłożyłem dach, rozłożyłem bok, no ale się okazało, że ta maszyna stoi tak blisko tutaj tej przegrody, że dach trochę przeszkadza, żeby ją móc wyciągnąć dźwigiem, więc musiałem wyjechać na zewnątrz. Gościu podjechał tym swoim wózkiem, no i przesunął tą maszynę jakieś 2 metry i odsunął ją od tej ściany grodziowej. No trwało to wieki, bo ten wózek nie dawał rady, on tylko lekko ją unosił i potem sunął po podłodze. No ale w końcu się udało. No i z powrotem jechałem do tej hali. Oni zaczęli już montować ten dźwig, żeby to zacząć ściągać. No ale się okazało, że ta maszyna jest tak ustawiona na tej palecie, ona była ustawiona w poprzek, że tak naprawdę większa część ciężaru była z jednej strony i oni nijak nie mogli tym dźwigiem tego udźwignąć bez nieuszkadzania zabudowy samochodu. Ona się cały czas przechylała. I też wyszedł inny problem techniczny, że ten dźwig, który oni tam mieli, ten do 8 ton, on miał jakby brak możliwości ustawienia go w taki sposób, żeby móc ten ciężar jednostronny udźwignąć. Tak mniej więcej go się tłumaczył ten inżynier. No i się zaczęła trochę panika, nie? No bo co tu teraz robić? Okazało się, że w drugiej hali mają też dźwig, mają dźwig 10-tonowy, dużo większy, taką suwnicę, ale cała ta hala jest zastawiona. Więc co oni zrobili? Oni wypakowali tą halę, słuchajcie, kilkadziesiąt palet różnego rodzaju, taka hala magazynowa była, kilkadziesiąt palet różnego rodzaju artykułów, produktów, półproduktów i tak dalej. To wszystko wylądowało na zewnątrz. Ja musiałem wykręcić, żeby wjechać w tą halę, która była ustawiona prostopadle do tej poprzedniej. Także na tym małym podwóreczku jeszcze tam się nakręciłem. No i wjechałem. No i się zaczęła kolejna zabawa. Chodziło o to, że z jednej strony musiał być jakby krótszy ciąg, z drugiej dłuższy ze względu właśnie na różnicę w ciężarach. Oni to w ogóle montowali cały czas od początku źle. Ja sam na logikę, no i nie wiem, jakieś tam podstawy fizyki, tak myślałem, że no jak, przecież ona się przechyli, nie? Oni chyba tego nie skumali i dopiero tuż przed podniesieniem ten inżynier, którego akurat nie było przy zakładaniu tych pasów, przyszedł ten inżynier i zaczął tam na nich krzyczeć, mówiąc, co oni robią. No i dobra, no i rzeczywiście stwierdzili, że no tak, że on ma rację, że ona się przechyli i znowu nie będzie ryzyko rozwalenia burty od góry, od zabudowy. Także musieli znowu wszystko rozmontować, znowu poprzesuwać te takie liny, mieli specjalne do 10 ton dźwigu. No i zaczęli podnosić. W sumie w jednym czasie pracowało przy tej operacji 8 osób właśnie. To był szok. Ja pierwszy raz byłem na takim rozładunku. Ostatecznie zaczęli to podnosić, no ale coś im jeszcze nie grało. Te liny były już jakby odpowiedniej długości, bo ona się nie przechylała, ale były za szeroko i problem był tego typu, że oni nie mogli wysunąć tego przez tył, bo by zahaczyli tam o tylną część tej paki. Więc znowu musieli ją postawić na pacę,
znowu musieli spuścić ten dźwigar, zwęzić ustawienie i mocowanie tych lin. I jak to zrobili, było już ok, ale jak zaczęli podnosić, to te liny strasznie zaczęły napierać na tą maszynę i było ryzyko tego, że ją uszkodzą. Więc znowu spuścili, wstawili jakieś belki drewniane, takie podłużne. W ogóle uszkodzili tą maszynę w miejscach, już chciałem, żeby byli wkurzeni, bo z jednej strony wózkiem midłowym gościu ją uszkodził jak przesuwał, a Beauty porysował, a z drugiej strony tą belką drewnianą źle po prostu ją włożył i jak tą suwnicą podnosili, to no to na G. Także ja im nawet zaproponowałem, żeby może wzięli, pożyczyli dźwig, nie dźwig, tylko wózek widłowy po prostu z innej firmy, no tak jak zrobili to wczoraj przy załadunku tamci ludzie. No ale tam gościu mi powiedział, dobrze po angielsku gadał, że nie ma żadnej firmy w koło takiej, która miałaby dźwig, ten wózek widłowy o większym dźwigu niż 4,5 tony. Okej. Także cała operacja trwała praktycznie, ja byłem tam o godzinie 9:36, a cała operacja trwała do 12:40, czyli liczmy, że trwała ile? 3 godziny. To masakra była. No i co? No i dobra, no wyjechałem stamtąd. Poprosiłem Kasię, bo akurat mogłem się do niej dodzwonić przez mój zepsuty telefon, żeby zadzwoniła do mnie do firmy, powiedziała, że jestem rozładowany, niech one do mnie dzwonią, bo ja nic nie widzę i się nigdzie nie dzwonię, ale ładne BMki wiozą wszystko czwórki, w tym BMki dwie lawety na polskich blachach, no wiozą do salonów polskich. No ładne, te BMki takie fajne w tym macie. No nieważne, w każdym razie prosiłem Kasię, Kasia do mnie mogła się zadzwonić, ale ostatecznie jakoś takie kombinacje wykonywałem z tym telefonem, że udało mi się dopatrzeć, zobaczyć, udało mi się możliwość dzwonienia do biura, więc szybko kliknąłem, dodzwoniłem się, powiedziałem raz, bo to mam wspólny wyświetlacz, żeby mi zorganizować telefon służbowy, no i powiedziałem, że się rozładowałem, dały mi ładunek, znaczy podyktowałem im w zasadzie adres załadunku i rozładunku. Ja się na to przygotowałem, no bo innej możliwości nie ma, no bo jak SMS-a wyślą, to i tak tego nie zobaczę. Także załadowałem się. Wiozę takie wielkie szpule takich kabli na paletach. Powiem wam, że kurde, jak to zobaczyłem, trochę się zestresowałem, bo pierwszy raz wiozę takie wielkie szpule. One łącznie ważą prawie 4 tony. No ale udało mi się to dosyć dobrze zabezpieczyć. Tam jest 5 takich szpul, które są na paletach, plus jedna taka mała, która stoi na takich metalowych elementach. No, najbardziej się boję o tą małą, bo ona taka ciężka, na patencie trochę zrobiłem, ale no niby się trzyma, ale zobaczymy, nie wiadomo. No w każdym razie dojeżdżam
końcówkę rezerwy, nie? No i mówię, ciul, zajadę, zaleję gdzieś tam, zobaczyłem jakąś tam stację Dixie, coś takiego, takie tam pierdoły. No ale kawałek dalej był Aral, stwierdziłem, że będę tankował w jakiejś gównianej stacji. Zalałem na Aral, tym bardziej, że różnica w cenie była praktycznie znikoma. Zalałem na Aralu. Podjechałem w ogóle pod dystrybutory dla osobówek, bo mówię, wykorzystam ten wąż, który mam, będzie szybciej. To kurde, pogonili mnie stamtąd, nie? A wyobraźcie sobie, że to jest taka mała stacja tego Arala w centrum Chemnitz. No i tam kazali mi jechać na LK Witanksztele. LK Witanksztele było kawałek dalej, jakieś 20 metrów dalej od stacji Arala. Generalnie płaciło się na Aralu normalnym, ale dla ciężarówek był zrobiony inny podjazd, tak naprawdę tylko jedno stanowisko, w ogóle ciasno jak w dupie. No ale podjechałem tam, no i mówię, kurde, ten mój wąż się nie przyda, no i zacząłem tak lać, nie? A jeszcze to był taki dystrybutor dwustronny, z której, gdzie liczydło było tylko z jednej strony, więc tak naprawdę lałem na oko, bo z mojej strony, gdzie tankowałem, akurat liczydła nie było. No i tak sobie, wiecie, klikałem